Sedduq Ufella d taddart i d-yeffɣen deg wakal nnig n tmanya n leqrun aya. Isem-is yusa-d sɣur yiwen n umdan yesqiṭṭaɛen deg yiberdan umi qqaren Saduq. Di taddart-agi i d-yekker Ccix Aḥeddad, yellan d ccix ameqqran n Zzawiya Ṛṛeḥmaniya. Ccix Aḥeddad, isem-is Muḥemmed Ameẓyan ben Ccix n Sedduq n At Ɛidel i d-yusan seg Wat Menṣur. Deg useggas 1871 di tnekra-nni, Ccix Aḥeddad yessaweḍ 80 sna di leɛmer-is, iɛuhed Ṛebbi d Nnbi ar d-issufeɣ Aṛumi si tmurt-nneɣ, fi sabil Llah. Di tnekra-nni, aṭas n Leqbayel i itebɛen Ccix Aḥeddad, ula d tilawin fkant-d afus. Yerna-d lbacaɣa Lḥaǧ Muḥend At Meqqran, yettwassnen s yisem Lmeqqrani, akked 150 alef iterrasen i d-yekkren ad qablen lɛesker uṛumi. Tamurt ad tbeddel afus. Leqbayel ṭṭfen di nnif-nsen, yakk d lḥerz n wakal i d-ǧǧan lejdud-nsen, ugin amnekcam ɣer tmurt-nsen. Ula d lɛesker uṛumi yewhem di trugza n Leqbayel, itɛeǧben di Ccix Aḥeddad, s wawal-is kan yessasay-d lǧehd i yimesdurar. Agad yeddan akked Fransa, usan-d ad sellmen ɣef uqerruy-is akken ad asen-yeɛfu. Nniɣ-as, a Ccix Aḥeddad, berka, neɛya. D acu tebɣiḍ? Nniɣ-as, nebɣa lǧihad. Tilaq deg ufus-ik ara d-, nniɣ-as, oui. D mačči d ayu, ṣubbeḍ ɣer daɣ lfilaǧa n Sedduq. N ssuq. Ssuq ad tessif, mačči am tura i yella. Zik-nni, rebɛa ixxamen. Din i yendeh, Allahu Akbar, lǧihad fi sabilillah. Wass n ssebt, 1971. Yedda lǧihad, wten, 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 xesren. Ccix Mḥend, Ccix Ɛziz, winna-k i d-yenna yemma, d yiwen Urusi. Yini, ɣer Kanada neɣ ɣer Kanada-nni. Kksen-as aɛmam-nni, kksen-as aqendur-nni, kksen-as kullec-nni, kksen-as tura. Costume bien habillé. Ad ggen ɣer din. Asmi ara yewweḍ ɣer dinna, uxxam n Ṛebbi, Ccix Ɛziz, yeqqim dinna, uxxam n Ṛebbi. Yezweǧ, yesɛa taqcict-nni, neɛref-itt, nekk cfiɣ-as. Deg ma Ccix Aḥeddad, wwin-t Iṛumiyen, Qsenṭina. Nnan-as 5 snin, netta yenna-yas la, la. 5 ayyam kan. Siwa 5 ayyam yekcem akal. Yemmut. Snat tebṣiyin, am akken deg uxxam i yella. Asmi unagen ɣer tegzirt-agi n Kayan i d-yusan 20 000 n kilumitrat, sɛeddan azal n 140 n wussan di lbabur-nni iteddun s waḍu akked iɣallen imeḥbas. Aṭas i yemmuten gar-asen. Di 320 imeḥbas, 39 mmuten di lbabur, wa d fad, wa d aṭṭan. Mi i ten-wwin, seddan-ten akked imeḥbas ixemmen kra, akked igrewliwin i d-ikkren ɣef leḥkem uṛumi di Paris, umi semman les communards. Gar-asen arraw n Ccix Aḥeddad, Ɛziz akked Mḥemmed, akked gma-s Lmeqrani, Bumezreg, d wiyaḍ merra. Leḥduden di teswiɛt-nni, yessalay leḥbas di mkul tamurt anda yerṣa. D imeqyasen deg iḍarren icudden yal afgur, amar ad rewlen di tegzirt umi zzin lebḥur. Ɛziz ben Ccix Lḥeddad, aseggas 1881, iruḥ ar Sidi uqbel ad yaweḍ s axxam n Ṛebbi di Mekka. Ma d gma-s Mḥemmed, itbeɛ-it Lezzayer s lekwaɣeḍ ur nettunefka. Daɣen ɣef Ccix uma turaga. Vem cá ver bailar meu coração. Se eu bailar no meu bater, não vou ao mar cruel e nem lhe digo aonde eu fui cantar, sorrir, bailar, viver, sonhar contigo. Vem saber se o mar terá razão. Vem cá ver bailar meu coração. Se eu bailar no meu bater, não